ГӀазкхий керахь долчу хенахь, и хӀума гӀазкхий керахь бохург ду хьуна. И хьалха кхарел чӀогӀа гӀазкхаша леладора, и чулелхар, нах дӀабигар, зачисткаш яр, и ша дерг ду хӀинца. Са Галцаваллехь, пхоьалгӀачу я ялхалгӀачу классехь ву со, я пхоьалгӀачу классехь ву со, и хан ю тхан юртара, юрт молла дӀавигнера цара, гӀазкхаша дӀавигнера иза. Юртахь комендатура яра, цига дӀавигнера. Школехь линейка а йина, Ӏуьйранна. Вовшахкхетта, егга школа цу комендатура хьалха дӀа а яьхна, цигахь лаьттира тхо, цхьана дийнахь лаьттира, шина дийнахь лаьттира, кхоалгӀачу дийнахь цӀа вайтира иза. Цхьа а пӀелг ца Ӏоттуш. То есть, тӀаккха хийла гина вайн, съёмкаш ю уьш, тӀаккха хӀинца ду, Урал тӀе хьалавоккхуш, масала, хӀинца суна дагадогӀу, тхан да БТР тӀе хьалавоккхуш вара цара гӀазкхаш. И хьалавоккхучу хенахь лулахой, меттах бевлла лулахой ара а лилхина, йоккха движение яьккхина, и хьаваьккхира-кх цара. Хьаваьккхира-кх цара иза, массара а дац. Иштта и моменташ дагайогӀу суна. ГӀазкхашна дуьхьал довлий, гӀазкхашкара дӀавуьгург хьаваккхий, тӀаьхьара вай майралла а хилар. А хӀинца хӀара нохчий бу бохуш берш, хӀара царна бохкабелла хӀара ямартхой, церел къиза го-кх вайна, дац? Оцу гӀазкхел къиза го-кх вайна. ХӀунда го? Царна акхарна девза хьан, хьуна муха тӀе пӀелг таӀо беза хьекхарна. ХӀара дӀавига, хӀара хьаваккха хьо, хьо гӀортахь, шолгӀаниг дӀавуьгур ву олий, кхера ву. Акхарна вай амал евза, менталитет евза, лулахой бевза. То есть слабый меттигаш евза, иштта баьккхина ма бай таханлера толам эр ду-кх вай оцу гӀазкхашна. Цундела и бахьанаш, валлахӀи, суна а, Зелимхана а, кху чохь болу кхечарна а оьшуш дац и бахьанаш. Масала, и бахьанаш оцу кӀантана, и дӀавуьгуш волу кӀантана оьшуш ду, цунна ша хьаваккхар, иза хӀаллак ца вайтар. Хийла стаг, хӀинца Зелим теш ву цу хӀуманна, эцу шен лаамца дӀабаханаш тӀехь оцу Украинехь, масала, шен лаамца дӀабаханаш инзаре дохко бевлла. ХӀун дина хӀара ду ца хаьара, хӀун дина дӀа хӀинца дӀа ца валийта ша, цхьаннех динчал бутт бу, короче, и контракт ду. ЧӀогӀа къизалла суна меттиг ца хилла хӀара, ма чӀогӀа Ӏехавелла хилла со, ма чӀогӀа галваьлла хилла со. Со кера водахь оцу Украин агӀор хьалхе сан дог а ваьлла, дӀахаийта, со дохко ваьлла вуй, цара суна хӀун яра иза, как преступник, как военный преступник цара хан тухур йоцуш бохуш. Хабарш ма дай вайга хьакхехьуьйтуш ду. ХӀинца и «Хочу жить» аьлла, и проект яхула а. Цундела и хӀума девза а девзаш, дуьйцуш ду кху чохь дуьйцучара. ДогӀу дӀадахча дуй хьуна, шун картина тӀе ахча а долуш, Ӏаш санна ца хуьлу иза. Кхин тайпа хуьлу сурт, цундела хьалххе само яр вайн тӀехь ду.